State asida peace amadi normalcy hanjilaknabagidamak akanba mawngda punna hotnaminaw haina BJP Central Leader singna Manipur gi KUKI amadi MEITEI BJP MLAs singda khangalakre. Impact News na fangba pawda New Delhi da ngarang pangthokiba mifam aduda state asigi anauba laingak ama sembagi wafam kupna khanakidrabasu lamdam asibu mahoksagi fibamda hanjinhannabagi wafamda maru oina khanaki hairi. BJP High Command na kaurakpadagi Manipur gi BJP MLA singa BJP Central Leader singa New Delhi da ngarang punna pung ani henna mifam pangthoki state asida President's Rule thamlakpa tha taragi matungda ngarang New Delhi da leiba BJP headquarters ta BJP Manipur gi KUKI amadi MEITEI MLA sing punna faminaduna irang matungda ahanba oina lamdam asida peace amadi normalcy hanjilnabagi matangda khanaki. Mifamadu BJP ki National General Secretary Organization BL Santos amasung party ki Northeast Coordinator Dr. Sambit Patra na luchingduna ngarang namidang wairang pung mangarom tarakpadagi chathaba haukibane. Pungani hena chathakiba mifamaduda BJP Manipur State ki President A. Sarda Devi yauna punna BJP ki MLA Kuntraga Marina sarukyaki. Mifamaduda KUKI MLA Mari Nemchakib Gen Letpau Haukip LM Kote amasung Ngursanglur Sanate Kaktamak Sarukyaki Loinana Mifamaduda Tampaki Oina BJP dagi Karakhiba MLA Pumnamakna Sarukyaki Mifamaduda BJP Central Leader Simakna Animakna Lamdamasigi Anoba Laingak Ama Semba Haibasi Peace Hana Hanjinba Matautai Maramaduna MLA Pumnamakna Furup Amadi Tokai Ba Wakalon Thadoktuna Lamdamasida Peace Amadi Normalcy Hanzilaknaba Punna Hotnaminaw Haina Poktak Piraki Hairi.